Lakonono. Kapèng tello' wong kang soleh kompolono. Kapèng papat kodhu atang ingkang luwih. Kapèng lima dzikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni? Mugi-mugi Gusti Allah nyembadani. Kaping pitu, salat wengi lakonono. Kaping tellu, wong kang soleh kumpulana. Kaping papat. Itu tafsirnya lagi. Saya tak nabung yang sini bagus. Sè dâteng abit. Nah, sè dâteng bulân dâteng. Nah, kenapa bâdâ sè protes? Bâdâ sè protes, kan wis oke. Ma' terros bulân sakalè, lebbi ghâllu. Ghâllu matè. Karèla. Nah, nèka bâdâ, anu, bâdâ urusan kemeja. Nyaman kemeja, kan anu kemeja. Nah, aja ya. Toju' nang bâbâ, saya pun tak kenal. Kullu ibtida'in sa'bun. Bagus catet, nah. Jadi pengajian. Bagus ibu catatan, ibu. Kullu ibtida'in sa'bun. Kullu sabbhân-sabbhân ibtida'in sè ghâllu. Sè partama, sa'bun angèl. Sabbhân sè ghâllu nèka mestè angèl. Jadi, ghâllu, ghâllu. Ghâllu, ghâllu. Nah, ini kan ghâllu, ghâllu. Tadi cengka kita siap. Nah, pas meja kita siap. Anu, ghâllu, ghâllu. Iki manabi ampon duwâ, tello kalèna, insyaallah. Mon ca'na Madhurâ, all start is difficult. All start is difficult. Terusna, all start is difficult. Difficult. All start is difficult. Kullu ibtida'in sa'bun. Kullu sabbhân-sabbhân. Ibtida'in. Kawitan iku sa'bun angèl. Nèka mon ca'na rèng Madhurâ, oh, rèng Jhâbâ. Pon. Tan-tarètan sadhâjâna sè samè molja. Pangajiyân panèka saongghuna pon bânnya' orèng sè usul sejjhâ' anu, sejjhâ' abit pon. Kèyaè torèna pabâdâ pangajiyân untuk wali santri. Wali santri itu pingin ketemu dengan kiai, terus ngobrol-ngobrol, pengajian. Karena kiai ini kesannya kok gawat. Mau ketemu kiai ini susah. Datang, nyambangi anak, mau ketemu kiai, kiainya ndak ada. Kalau ndak ke Jakarta, ke Surabaya. Kalau ndak ke Surabaya, ke Singapura. Nanti kalau ada mau ditemui, ndak bisa ditemui. Rapat melulu. Nah, torèna beri bekto khusus bilâ sanèka untuk wali-wali santri. Kalau perlu kajian, pas sareng-bareng sekaligus. Karena wali santri juga ya ingin mengucapkan terima kasih, cè' rèng pon dibantu sama kiai, dibantu diberi ilmu, bahkan ada yang diberi pèssè, harusnya bayar 500.000, kami bayar hanya 250. Yang 250, ya tentu pondok. Kalau sudah ngomong pondok, ngomong itu berarti ya kiai. Jadi kita itu ingin bersaudara. Waduh, ini bagus, can ghulâ. Ini bagus. Asli. Kaulâ jhât enga' nèka kèya. Padâ bi' panjhennengngan. Padâ. Hanya soal waktu ini. Ngator sè repot, ta' bisa pas. Akhirnya kaulâ mator, bagaimana kalau sebulan sekali saja? Tanggalnya jangan dibuat tanggal yang tetap. Kalau harinya harus tetap, tanggalnya harus tetap, itu yang saya susah. Sebab saya dengan sampean ini sudah kadung bertekad bersaudara. Anak sampean, sampean taruh di sini. Sampean dengan ibu itu adalah kedua orang tua dari anak sampean. Saya adalah orang tua keduanya. Kedua orang tuanya, ayah bundanya adalah sampean. Adapun saya, Kiai Maksum ini orang tua kedua dari anak sampean. Jadi kita mesti kerja sama. Saya ridha, alhamdulillah, èpatoro'è bi' anak sampean ini, èpatoro'è sampean, èpatoro'è anak ini saya ridha, seneng. Sebab saya ini ngako sampean tarètan saya. Hanya jârèya kita ini kompoy ya bânnya' ghâllu. Lakar ta' ètemmo bârâmpa popo, palèng 100 popo sampean bi' saya nèka. Mon ta' 100 popo ya 99 popo, cè' rèng jâin padâ. Siapa jâina? Adam alaihissalam. Dhâddhi padâ Habib, sampean Habib, kaulâ Habib. Na' potona Nabbhi kèya. Nabbhi Adam alaihissalam. Bâdâ sè nyamana Habib Karyono, Habib Sukarti, Habib Yazid, Habib kabbhi. Nèka kan Habib, Habib nèka Habib Razak. Na' potona Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na' potona sèra? Kanjeng Nabi Adam, neng-neng malolo. Nèka mon ngajhi, nèka mon ghuru sala, kodhu langsung paènga'. Sala. Usul. Jhâ' rèng abhâjâng bi' mon kalèro soro paènga'. Abhâjâng, imam sala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Waladdallin. Lah, sè budi ta' ollè ngoca' sala, ta' ollè. Langsung teriak yang laki, "Subhanallah." Pakajâ, ma' lè ngèdhing imamma. Mon binè' akopa', bânnè pa'-kopa'an. Akopa'. Supaya apa? Supaya imam ini ngerti. Kalau ada kesalahan, subhanallah, sè cè' soccèna Allah. Empèyan ta' soccè, Mas Imam. Sè soccè pèra' ghun Allah, begitu. Dhâddhi ngajhi sè nèka kèya mangkèn nèka. Mon kalèro ghulâ, paènga', ghi. Ampon. Dâpa'aghin ka emma ghi, Guru. Nabi Adam, kompoyya Nabi Adam. Lah, dhâddhi usulan untuk pengajian nèka ampon abit, mangkèn ghuru èmolaè, dhâddhi kaulâ nyo'on sapora sè rajâ. Maaf yang sebesar-besarnya, baru bisa mengabulkan tuntutan dan permohonan para wali santri. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Nah, kita mangkèn akan membaca Al-Qur'an. Tapi kita pakai tafsir Jalalain. Yang bisa membaca tafsir Jalalain, bagus. Yang belum bisa, bawa tafsir Jalalain. Nanti akan bisa pelan-pelan. Akan bisa pelan-pelan. Saya tak bisa, ghi ngangghuy bahasa. Kan ada tafsir Jalalain yang bahasa apa, Madura. Kaulâ bâri' ngenalè, alè' nèka. Bâri' nangghâ' pèra' sakonè'. Bâdâ sè Madhurâ, bâdâ sè Jhâbâ. Ada bahkan yang Indonesia, silahkan. Yang bisa bahasa Arab tentu lebih bagus karena rèngkes, kètab panè' gini. Enga' nèka kètabbhâ. Nah, enga' panèka. Mon nèka jhâ' rèng kalowaran Beirut. Beirut nèka neng è Libanon. Dhâddhi kètab nèka nompa' kapal terbang. Dâri Beirut ka Sorbhâjâ, dhâddhi règhâna larang pas 75.000. Karena nèka kalowaran luar negeri, kalowaran Beirut. Mon sè kalowaran Sorbhâjâ enga' nèka, lah, enga' sè kagunganna alè' nèka, Ustadz Aziz, mon enga' nèka 25.000. Ta' kèra. Ta' tao berapa ya? Hah? 34, 34.000. Bisa lebih. Lah, sè ngaghungè obâng, èyatorè ngobângè ka Ustadz Aziz. Sè ta' ngaghungè obâng, pèra' ghun 10.000. Pon, berri' 10.000. Dhâggi' sè lebbina bâdâ sè berri' tarètan sampèyan. Lah, kan tarètan pon ghellâ'. Ghi. Satos popo. Mon ta' satos popo, ghi, 300 popo. Nah. Mon 10.000 ta' andi', ghi pon ta' osa pon. Lah, ngala' ka tang tarètan kassa', pèssèna. Kala' ka tafsiran. Iya. Jadi, nanti yang akan datang, siapkan tafsir Jalalain di situ, sè rassa kasokan, mondhut. Mon bâdâ obângnga, majâr. Tadâ' obângnga, ya sudah. Oke, kan andi' tarètan. Itu perlunya orèng andi' tarètan. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Gotong royonglah kamu di atas kebaikan dan takwa. Jangan bergotong royong di atas dosa dan permusuhan. Nah, Quran mari kita buka sekarang. Nah, saya neggu' Quran. Kaulâ sambi ju'-toju', ghi. Palè ta' anu lolo. Nah. Sè ngaghungè Quran, mokka' Quran. Sè ta' ngaghungè Quran, adâ, nèka pas neng-enneng nèka pas neggu' anu. Buka surat Al-Baqarah, ghi, tafsir Jalalain nèka begitu dibuka pertama, nèka surat Al-Baqarah. Mon Quran biasa begitu dibuka sebelah kanan surat Al-Fatihah. Yang di sebelah kiri Al-Baqarah. Anyapa ma' nyamaè Al-Baqarah? Al-Baqarah ma'nana sapè binè'. Karena di dalam surat itu ada cerita tentang sapi perempuan. Nèka di ayat 67 sampai ayat 74 itu ada cerita tentang sapi perempuan. Bâdâ carètana sapè binè'. Lah, jhâ' èbahas malem mangkèn. Malem mangkèn kita mulai dari ayat sè nomer 1. Nèka penting untuk panjhennengngan bi' kaulâ ngajhi Quran nèka sabbhân arè bi' ma'nana. Nèka dimulai, nèka diharapkan nèka pèra' pon dhâddhi stimulan. Mon ca' rèng bârâ' dhâddhi stimulan. Lah, dhâddhi peccot, nah, èpeccot nèka kaulâ bi' panjhennengngan. Malem mangkèn èpeccot, mara maca Quran. Nah, èmolaè mangkèn. Molaè ghânèka, marèn ghânèka lagghu' bân saterrossa maca Quran terros. Bi' ma'nana. È ka'anto tafsir apa? Sè ka'anto. Nah, tan-tarètan sadhâjâna sè samè molja. Neng è Quran, èkadhâbu. Neng è surat Yunus. Bâdâ dhâbuna Ghustè Allah, "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum hudaw wa rahmatun lil mu'minin." Ya ayyuhan nas, he manossa, qad ja'atkum, ongghu la dâteng ka bâ'na kabbhi, mau'izatun, nasèhat, paènga', mir rabbikum, dâri Pangèranna bâ'na kabbhi. Hudan, mènangkana pètodhu, wa rahmatun, bân rahmat, lil mu'minin, kaangghuy rèng-orèng sè parcajâ, kaangghuy orèng sè beriman. Mon orèng sè ta' parcajâ, ta' kèra bisa. Ca'na Qur'an dhibi' sanèka, "La yamassuhu illal mutahharun." La yamassuhu, ta' kèra bisa neggu' ka Qur'an. Illa kajhâbâ'â al-mutahharun, orèng-orèng sè la èbersè'è, la èsoccè'è atèna bi' Pangèran. Orèng parcajâ, orèng sè beriman. Mon ta' beriman, mon atèna ghi' ghedhâ', ta' kèra bisa. Padâna cangkèr sè èberri'na bhiddhâng, cangkèr èberri'na tè. Nyara, panjhennengngan, kaulâ tanya nèka ka panjhennengngan mangkèn. Nèka bâdâ cangkèr èberri'na tè, èberri' ghulâ, èberri' aèng, bhiddhâng tè. Polana bâdâ tamoy Pak Karman dâri Besoke. Habib Karman. Dâri Bâcokè tamoy. Untuk orang bijaksana, pertanyaan saya, pertanyaan kaulâ, mon cangkèr nèka ghi' bâdâ temanco'na ajâm, lè berri' tè napa enten? Ya, bâdâ, Pak, karman dhuliyân, ya, cangkèr berri' tè. Mon cangkèr bâdâ temanco'na ajâm, èberri' napa enten bi' tè, anu, èberri' tè napa enten bi' tuan rumah? Bhunten, mon tuan rumahna bârâs. Mon tuan rumahna bârâs, bhunten, ellaè. Ayo, cangkèr ghedda' najis, sè kowaca'an sè paham najis. Ghedda' bâdâ temanco', bâdâ remma bân. Bâdâ tamoy, ma' dâ' iyâ. Orèng kadâ', sarèyaghi cangkèr laèn sè anyar, sè bhâghus. Kan sanèka? Nèka tuan roma bârâs. Mon tuan roma ta' bârâs, bâgi, ta' pa-apa, tè campur temanco' nyaman. Tuan roma ta' bârâs. Mangkèn pertanyaan kaulâ, Allah nèka bârâs napa ta' bârâs? Bârâs Allah, Maha Bârâs, Maha Bârâs. Karena itu dia katakan, "La yamassuhu illal mutahharun." Tak bisa menyentuh Quran kejaba orang yang dibersih hatinya, sè la bersè, ressèk, buru bisa neggu' Quran. Karena nèka èkoca' ghellâ' neng è Quran surat Yunus, nèka mau'izah, nèka merupakan hudan, nèka merupakan rahmat, tapè lil mu'minin. Mau'izah, paènga', nasehat, hudan, pètodhu, rahmat. Èngghi panèka kasih sayang, rahmatnya Allah, nèserra Allah, tapè pèra' ghun lil mu'minin. Hanya untuk orang yang beriman. Rèng sè ta' iman ta' kèra endâ'. Lah, nèka neng surat Al-Baqarah ayat 3 sampè' ayat nomor 5 èbahas. Membahas orèng sè beriman panèka. Ayat nomor 6 sampè' 7 membahas orèng kafir. Nomor 8 sampè' nomor 20 membahas orèng munafik. Palèng bânnya' membahas orèng munafik. Membahas orèng sè beriman, membahas orèng takwa pèra' ghun lèma ayat. Membahas orèng kafir jelas ahlu neraka dua ayat. Membahas orèng sè antarana iman bi' kafir nèka, dhâng-kadhâng iman, dhâng-kadhâng kafir nèka sampè' 13 ayat. Berarti istimewa rèng munafik nèka. Sampè' dibahas 13 ayat. Nah, torè èmolaè mangkèn. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim nèka napa ma'nana? Ca'en tafsir Jalalain, ca'en Imam Jalaluddin Mahalli sareng Imam Jalaluddin Suyuti, "Allahu a'lamu bi muradihi bidzalika." Allahu, dhinèng Ghustè Allah panèka a'lamu sè palèng onèng. Bi muradihi kalabân karebbhâ alif lam mim nèka. Maksoddhâ alif lam mim nèka napa? Sè tao pèra' ghun Allah, jhâreng pèra' ghun ALM. Parèng mon Indonesia, ALM nèka singkatan almarhum. ALM, singkatan almarhum. Manèka alif lam mim nèka singkatan napa? Ta' tao. Ca'en Imam Jalaluddin Suyuti maupun Jalaluddin Mahalli. Ta' tao. Allahu a'lam bi muradih. Iku aja. Allah sè tao ka karebbhâ jârèya. Apa karebbhâ jârèya Allah dhibi' sè tao. Tapè sahabat Kanjeng Nabi sè nyamana Abdullah bin Abbas mereka-reka. Kèr-mèkkèr, ra-kèra. Nah, nèka ca'en tafsir Sawi. Tafsir Sawi nèka atassa Jalalain. Jadi syarahèpon tafsir Jalalain namanya tafsir Sawi. Di tafsir Sawi dijelaskan, ra-kèra jârèya alif jârèya Allah. Lam jârèya Latif. Mim jârèya Majid. Mon ta' Majid, Mujib. Majid. Dhâddhi Allah rèya halus dan terutama. Jârèya singkatan dâri alif lam mim. Ca'na Ibnu Abbas. Ca'na sahabat Kanjeng Nabi. Tapè bânnya' sahabat sè ngoca', ca'na sapa bâ'na jâ? Ma' bângal bâ'na tafsir rèng rèya. Allah Latif Majid. Jârèya sombherra bâ'na dâri dimma? Bo, jârèya tang pèkkèran. Abo, mon dârâ ghuna pèkkèran, kok bisa kèya mèkkèr? Nah, dhâddhi antar sahabat nèka lambâ' atokar kèya soal ghânèka. Mon dârâ ghun bâ'na mèkkèr, jârèya engko' bisa kèya mèkkèr. Allah Latif Mujib kan ca'na engko'. Ma' Mujib, iyâ jhân pèkkèr engko'. Bâ'na ngoca' Majid ollè, engko' masa ta' ollè ngoca' Mujib. Jârèya padâ mim. Bâ'na ngoca' Majid ollè, engko' ngoca' Mujib ma' ta' ollè bi' bâ'na. Jârèya padâ mim. Nèka tokarra sahabat, atokar soal ilmiah. Nèka nyamana bhâsa mangkèn musyawarah, diskusi. Berdiskusi. Nah, nèka. Pas dâ' remma nèka, Kè Maksum, sè nyaman nèka, ghi pon noro' Jalalain bhâi ama. Lil ihtiyat. Karena nèka, Kanjeng Nabi soalnya tidak mendapatkan wahyu khusus untuk menjelaskan ini. Kanjeng Nabi tidak mendapatkan wahyu khusus untuk menjelaskan alif lam mim. Dan bhângsana alif lam mim nèka bânnya' sè laèn. Alif, lam, ra. Kan bâdâ kan? Alif, lam, ra. Bâdâ polè. Kaf, ha, ya, ain, sod. Bâdâ polè. Ya, sin. Nah, apa karebbhâ ghânèka? Jhâ' rèng ya bi' sin. Toha, to bhâreng ha. To, sin, mim. Ah, ini kan, karena bâdâ para sahabat yang membahas dari sisi pikiran beliau ada. Karena nèka pas è dâlem èlmo Qur'an, aliran mufassir nèka, aliran tafsir bâdâ duwâ' macem, tan-tarètan. Bâdâ aliran sè èkoca' aliran asar, tafsir asari, tafsir yang dia hanya menafsirkan sesuai dengan riwayat yang ada, baik itu yang nyambung ka Kanjeng Nabi atau ta' nyambung ka Kanjeng Nabi, hanya sampai ka para sahabat tok. Nèka kelompok tafsir yang asar. Tafsir ma'sur. Lah, kètab tafsir ma'sur nèka bâdâ. Salah satunya Durrul Mansur. Bâdâ kètab namanya kètab Durrul Mansur. Nèka kètab khusus membahas Al-Qur'an dari sisi hadis saja. Dari sisi hadis dan dari sisi riwayat-riwayat yang sampai pada para sahabat Nabi. Bâdâ polè tafsir, aliran tafsir namanya aliran ra'yi. Tafsir ra'yi, tafsir pikiran. Jadi berdasarkan pikiran-pikirannya dia saja. Lah, Jalalain panèka, nèka termasuk kelompok tafsir ra'yi. Ca'èpon sebagian ulama. Tetapi saongghuna bhunten, nèka gabungan antara ra'yi dan asar. Jadi kalau kita baca tafsir Jalalain, di sini dia bawa hadis, dia juga dia bawa Quran. Sanèka mentafsirkan Quran dengan Quran juga ada ra'yi. Jadi nèka tafsir gabungan. Karena nèka populer tafsir Jalalain nèka. Populer. Orèng NU ngangghuy Jalalain, neng pondhuk Beringin Jalalain, Sokaraja Jalalain, neng Ploso Jalalain, neng nama Genggong Jalalain. Orèng Persis ngangghuy Jalalain kèya. Persis Tasikmalaya Jalalain, Bandung Jalalain. Muhammadiyah Jalalain kèya. Dhâddhi Jalalain nèka tafsirra umat Islam semuanya. Tafsir yang disebutkan tafsir perekat umat. Tafsir perekat umat. Karena itu kajian kita dinamain kajian Tambâna Atè. Nah, pengajian neng Al-Isra nèka kajian kenapa namanya? Kajian Al-Qur'an Tambâna Atè. Ca'na na'-kana' ghellâ' sè anyanyi ghellâ' ghâruwa. Tambâna atè, Panèka lèma' bâdâna. Èko, sè ghellâ' ghâruwa. Maca Qur'an sabbhân arè bi' ma'nana. Nah, mangkèn molaè nèka. Alif, lam, mim, sè tao pèra' ghun Ghustè Allah. Dimma tang kacamata, Sis? Boh, arèya kacamata nang è adâ', entah ètemmo. Ya Allah. Kaso'on ka Pangèran, èberri' loppa. Jhâ' sangènga' terros ka sembâ' lambâ' pola, tarèng ta' endâ' towa. Enggak, ta' apa-apa, ta' apa-apa. Èberri' apa? Meja sè tèngghiyân. Oh, itu ghi' pas repot, ta' osa lah. Sè dâtengnga bhâi. Alif Lam Mim. Mangkèn terrossaghi. Sè ngèbâ Qur'an, neggu' Qur'anna, sè ngèbâ tafsir Jalalain, ngèbâ Jalalainna. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Dzalika, ghânèka. Dari mana? Bagaimana, Nak? Dari macam, ta' ngartè ghellâ'. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Dzalika, ghânèka. Itu. Iku. Ai, maksudnya hadza, ini. Nah, nèka ca'èpon Imam Jalalain, maksudnya itu, maksudnya dzalika itu adalah hadza, ini. Inilah dia. Al-kitabu, kitab. Kitab itu, kitab apa? Kitab apa dia? Nah, Imam Jalalain ngoca', "Allazi yaqra'uhu Muhammadun." Allazi sè yaqra'uhu maca dâ' ka Alkitab. Sapa sè maca? Muhammadun, Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi, kitab yang dibaca Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu la raiba. La raiba. Tidak ada keragu-raguan. Syakka. Maksudnya raiba syakka. Tidak perlu syak. Tidak perlu mangmang. Adâ' mangmangnga. Ragu-ragu mangmang aja tidak ada. Jadi artinya pasti. Fihi, è dâlem Alkitab, è dâlem Al-Qur'an ghânèka la raiba, adâ' kamangmangnga sama sekali. Pasti semuanya. Pasti dâ' remma, pasti benarnya. Nah, è dâlem tafsir fihi nèka èterrossaghi bi' Imam Jalalain, annahu, saongghuna Alkitab, Al-Qur'an sè èbâca bi' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka min indillahi, dâri ajunanèpon Allah. Jadi kitab ini kitab yang didatangkan dari Allah. Jadi kalau yang datangnya dari Allah ya pasti benarnya karena Allah itu yang maha benar. Sapanèka. Ghellâ' neng surat Yunus pon èbâca bahwa qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa hudaw wa rahmatun lil mu'minin. La dâteng ka bâ'en kètab sè mènangkana mau'izah, pètodhu. Nah, nasèhat, wa hudan bân pètodhu, wa rahmah bân rahmat, lil mu'minin, untuk orang yang beriman. Lah, cocok bi' nèka. Kètab nèka, Al-Qur'an nèka tidak ada keraguan-raguan di dalamnya. Hudan merupakan petunjuk lil muttaqin, untuk orang yang bertakwa. Namong orang yang bertakwa yang bisa mengambil Al-Qur'an sebagai petunjuk. Mon orèng ta' takwa, ta' bisa. Imam Jalalain ngadhâbu ghellâ', "Annahu min indillahi." Qur'an nèka datangnya dari Allah. Lalu Imam Jalalain membahas dari sisi bahasa. Ka'dinto èkadhâbu, "Wa jumlatun nafi khabaruhu, oh, wa jumlatun nafi khabarun. Mubtada'uhu dzalika. Wal isyaratu bihi li ta'zim. Wa jumlatun nafi, jumlah nafi, kalimat negatif. Ghi panèka la raiba. Lah, panjhennengngan yang ndak paham nahwu pasti ndak paham ini. Apa jumlah nafi? Jhâ' rèng nafi nèka pon akabin bi' Maryam bâdâ neng è Jember. Kang Nafi kan pon akabin bi' Maryam mulai neng è Jember. Apa jumlah nafi? Nèka sebuah susunan kalimat untuk menyatakan tidak. Nah, untuk menyatakan bhunten. Nèka èkoca' jumlah nafi nyamana. Lah, jumlah nafi la raiba itu menurut ilmu nahwu disebut khabar. Merupakan berita predikat, Pak Yazid. Karena itu, mon ngajhi bhâsa Jhâbâ, lah, nèka kodhu bâdâ ikunya. Diberi kode kha iku. Dzalika utawi iki alkitabu kitab iku. Lah, ngangghuy kha. Iku menunjukkan ke khobar. Iku la raiba. Ora ana mangmang fihi ing dalem alkitab hudan dadi pituduh. Iku dadi pituduh hudan nèka. Iku polè polana nèka hudan nèka ca'èpon Imam Jalalain khobarun tsanin. Predikat yang kedua dari jumlah nafi la raiba tadi. Nèka ki, sè ta' ngartè nahwu, kita napa kan online nanti ki ngartè. Nanti tanya, jumlah nafi itu apa? Nah, tegi, makanya tidak dibahas. Karena kalau kita membahas sekarang ilmu nahwu, sè ta' nyangkè', sè ta' nyangkè'. Jadi yang kita bahas adalah tafsirnya, Jalalainnya, Al-Qur'annya utamana, ki. Nah, sapanèka. Terus èterrossaghi sarengngan Imam Jalalain, mubtada'uhu, mubtada'nya, èngghi panèka dzalika, lafat dzalika. Dzalikal kitabu la raiba fi. Dzalika itu mubtada'nya, la raiba adalah khobarnya. Wal isyaratu bihi, adapun kalimat isyarat dzalika, lah, panèka li ta'zim, hanya untuk mengagungkan, mengagungkan Al-Qur'an itu. Tidak dikatakan hadzal kitabu, tapi dzalikal kitabu dalam rangka ta'zim, mengagungkan Al-Qur'an. Nèka pemikiranèpon Imam Jalalain yang sudah bisa diterima oleh umat Islam dari berbagai kalangan ghellâ'. Lah, Al-Qur'an ini hudan petunjuk, tapi khusus lil muttaqin, orang yang bertakwa. Lah, orang yang bertakwa ini yang bagaimana? Yang dimaksudkan muttaqin di sini itu yang bagaimana? Apakah orang yang sudah bertakwa saja? Ca'èpon ka'dinto bhunten, as-shairin ila taqwa. Orang yang berusaha untuk menjadi takwa. Dhâddhi orèng sè andi' karep untuk takwa, nèka bisa narèma Qur'an. Orèng takwa maupun orèng sè akarep untuk dhâddhi takwa, narèma ka Qur'an. Mon orèng sè ta' karep dhâddhi takwa, bo, ta' kèra narèma. Ta' kèra ghellem narèma. Apa ra jârèya? Angèl ghâllu. Ruwet ghâllu. Odi' enga' rèya bhâi la. Lah, nanti kita bahas itu. Nanti di bahasan yang ketiga barangkali. Nèka orèng-orèng munafik. Dimma sè nyaman, sè kèra-kèra sèpa', jâ yang ghuy Qur'an. Sè kèra ta' nyaman, ta' osa. Nèka orèng munafik. Mon orèng sè bertakwa, bhunten, molaè alif sampè' ya toro' kabbhi. Molaè bismillah sampè' waladhdhallin, ètoro' kabbhi. Lah, torè terrossaghi. Orang-orang yang berusaha untuk takwa nèka as-shairin. Orang-orang yang menjadi. Orang-orang sè dhâddhi untuk bertakwa nèka bi imtitsalil awamir, dengan mengerjakan perintah-perintah. Bi imtitsalil awamiri, dengan melaksanakan perintah-perintah. Perintah siapa? Perintahna Allah. Napa'an bhâi perintahna Allah? Bânnya'. Untuk mengetahui, kodhu ngajhi. Kodhu noro' pangajiân. Lah, noro' pangajiân nèka sossa kèya. Nomer sèttong biaya. Dhâri compo' ka ka'dinto nèka, mon rèng Dâdâbân karè jhâlân soko. Mon enga' Pak Karman dhâri Besoke. Bensin. Bârâmpa bensinna? Tergantung, mon ngibâ dudut, sakonè'. Napa dudut? Sepeda motor. Sakonè'. Dâri Besoke ka enjâ nèka kira-kira ngabi' saliter, Pak. Sèttong satengnga pulang pargi. Sèttong satengnga, bârâmpa mangkèn sèttong satengnga? 10.500. Nah. Nèka ghi' bellun laènna, bellun olina, bellun TP saèbân. Lagi, bellun STN-na. Mon nompa' len, sanapa? Dâri Besoke ka enjâ. Sayangnya Pak Yai ini waktunya yang jarang. 20.000. Nah, mon ngibâ motor dhibi'. Antusiasme wali santri. Jhân bânnya'an polè dhâddhi biaya. Nah, panjhennengngan tidak usah khawatir. Ada janji dari Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Catat. Lan yakunal faqir. Ta' bhâkal dhâddhi fakir, ta' bhâkal malarat. Lan yakunal faqir. Sapa? Man anfaqa. Sapa'a bhâi sè infak. Sapa'a bhâi sè membelanjakan. Mimma, dâri bhârâng, razaqahullah, sè aparèng rejekkè dâ' orèng ghânèka Ghustè Allah. Jadi, ndak bakal jadi fakir siapapun orang yang menginfakkan sebagian dari rezeki yang diberikan oleh Allah fi sabilillahi, è dâlem jhâlânna Allah. Sudah selesai, antum? Li wajhihi ta'ala, kor. Nah, nèka bâdâ syarat, ta? Bâdâ syarat, ta? Kor lillahi ta'ala. Li wajhihi ta'ala. Pak Safruddin. Sudah. Loh, fisabilillah apa hubungannya dengan pengajian? Sampèyan dâteng nèka fisabilillah. Naudzubillah, mon sampèyan dhâggi' ketabrak motor nèka, ghi. Mau pulang ketabrak motor, sowarghâ, sowarghâ. Tapè naudzubillah, ghi. Jhâ' mangkèn, matè ghi matè, tapè nantè' kaadâ'. Jhâ' mangkèn, nantè' kaadâ'. Ghi' anu, ghi' bâdâ ana' sè ghi' ta' akabin. Dhâggi' mon ana' pon akabin kabbhi, nah, matè ghi matè, tapè nantè' kaadâ', can sè andi' kompoy. Kompoy ghi' ta' akabin. Nantè' ghâllu. Nantè' kompoy kabin. Dhâggi' mon kompoy padâ kabin, bâ nantè' kaadâ'. Nantè' piyo' mon nantè' akabin. Dhâddhi adâ' anu, no. Dâ' bâtessa orèng terro lanjhâng omor, nè. Sanèka tarètan. Bâdâ jaminan dâri Kanjeng Nabi polè, "Man kharaja fi thalabil ilmi, fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'." Man, sapana orèng, catet nèka, kharaja, kalowar dâri bungkona, dâri dâlemma. Man kharaja fi thalabil ilmi, è dâlem nyarè èlmo, dalam rangka menambah pengetahuan, dâteng ka pangajiân ka Masjid Al-Islah dalam rangka nambah pengetahuan, fahuwa fi sabilillah, maka orèng jârèya è dâlem jhâlânna Allah, hatta yarji', sampè' molè. Mon ghi' ta' molè, misal, dhâggi' nèka kalowar dâri ka'enjâ entara wudu èkèkkè' bi' olar. Adhu, adâ' la, Pak, karman èkèkkè' olar. Ngebiru. Apa sè ngebiru? Mowana. Kalau kegiatan keluar kan ècapo' bisana olar. Ollè 5 mennit èkèbâ ka puskesmas, ya, adâ' masjid nèka, adâ' pondhukka kan bâdâ puskesmas nèka, Pak. Adâ' la, Pak, karman la. Adâ' omor la. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pak Karman, mancing, Pak Karman. Torè, torè, torè. Torè, torè, torè. Empen dhâddhi model terros, Pak Karman. Nèka, Pak Karman. Ha, sorot, na', sorot, na', Pak Karman. Sè ghântheng, rè, na'. Ya, torè, Pak Karman. Longgo, Pak Karman. Sakalangkong, Pak Karman. Sakalangkong. Om, foto, ah. Ayo, ayo, sini, sini. Sudah. Torè, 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 Pak Karman. Nèka foto, Pak Karman. Dhâddhi anu, dhâddhi anu na'-kana' nèka. Dhâddhi apa namanya? Lah, dhâddhi model, men, Pak Karman. Model. Adâ', Pak Karman, la. Adâ' omor, la. Can rèng-orèng. Oh, mulai karè nyamana. Maka malaèkat sè ngèdhing ngoca', "Inna Sukarman Besuki dhahaba ilal jannah." Saongghuna Karman Besoke ro mangkat ka sowarghâ. Li'annahu fi sabilillah. Karena Sukarman Besoke è dâlem jhâlânna Allah, fi talabil ilm, è dâlem rangka mencari ilmu, dalam rangka pengajian. Sanèka. Dhâddhi orèng dâteng, nèka hadis, dalam rangka mencari ilmu, ilmu apapun, khususnya ilmu agama ini, mau belajar matematika pottrana, belajar bahasa Indonesia, belajar biologi, pokoknya belajar ilmu pengetahuan yang manfaat untuk hidup, itu fi sabilillah, dalam jalannya Allah, hatta yarji', sampè' molè. Pottrana sampèyan misalnya belajar neng ITS, belajar aghâbây bom, belajar atau kalau itu manfaat untuk kehidupan manusia, maka ghânèka fi sabilillah. Belajar aghâbây misalnya kapal, kan bâdâ neng ITS, jurusan perkapalan. Kayak pottranya Ustadz Danu nèka, belajar di ITS ya. Oh, di Unbra. Sapa sè ITS? Pernah ya dulu ya. Ana'na Pak Haji Jami. Pernah. Mana Pak Haji Jami? Nggak kelihatan. Iya, di ITS ya? Pak Amin. Nanti di jadwal. Di mana? Kan sibuk semua ya. Untag, belajar apa? Wah, seminggu pisan tapi kan. Teori ini gampang, Pak. Keloppaèn. Wah, maaf. Tapi jadi Jumat malam Sabtu ada pengajian. Informatika. Lah, belajar teknik informatika itu termasuk fisabilillah. Karena informatika juga bermanfaat untuk kehidupan manusia. Komputer bermanfaat untuk kehidupan manusia. Fisabilillah dia. Jadi, mon pas bâdâ pan-ponapana jhâlân, insyaallah sowarghâ. Nah, dhâddhi sampèyan makalowar pèssè, Pak Karman, 20.000 dari Besuki ke sini. Asal lillahi ta'ala, ca'an hadis ghellâ', "Lan yakunal faqir," ndak bakal jadi melarat. "Man anfaqa," siapapun yang menginfakkan, "mimma razaqahullah," dari apa yang diberikan oleh Allah kepadanya, "fi sabilillah," dalam jalan Allah, "liwajhihi ta'ala," asal karena Allah. Asal karena Allah. Syaratnya itu. Ndak bakal jadi fakir. Ndak bakal jadi fakir. Jhân soghi. Nah, nèka jaminan. Contona, kaulâ. Kaulâ nèka orèng miskin yang super. Tidak ada orang miskin di desa-desa Dâdâbân panèka selain kaulâ. Nèka alè' kaulâ Haji Aziz nèka ghi' ghini lambâ' ghi' enga' nya' nèka lebbi rajâ. Ah, kaulâ akabin bi' iyuna, iyu sapopona. Nèka anto. Orèng laèn akabin ka jhâ' nèka. Mon akabin ngèbâ jhângka', ngèbâ katèdungan, ngèbâ kasor, ngèbâ roma jhâman lambâ' mon akabin. Ngèbâ roma, romana nèka roma, mon ca'an bhâsa mangkèn knockdown. Bisa bongkar pasang. Mon akabin èpasang, dhâggi' mon pegghâdhân èbungkar, kèbâ molè. Pegghâdhân, ya. Sor kasor kèbâ molè, jhângka'an kèbâ molè, rèng-pèrèng kèbâ molè kabbhi. Ta' kala bellè kèbâ molè. Mon ta' kèbâ molè, mattowana sè ngosèr. Kèbâ kabbhi. Kala, bi'-abi' la, èko can mattowana. Kèbâ. Jârèya orèng mon nabâji' kan sanèka. Mon ghi' cinta, Masya Allah, Lè', engko' jhi' nèsèra ghâbây. Dhunnya rè petteng, Lè', mon ta' bisa ajhâr-jhâr bi' empèyan, Lè', èko. Mon ghi' nèsèr, mohon pon bâji', lè molè, ghât-mèngghât, kala' kabbhi bân kèbâna, kèr-cangkèro, kèbâ kabbhi. Nèka bongkar pasang. Jhâman lambâ' bâdâ ongghuwân. Mon mangkèn, mon lambâ' sanèka, panjhennengngan ghi' anu, ghi' kajhâpo', ghi'. Kajhâpo'. Kaulâ dhâri malarat, ta' kellar ngèbâ cangkèr kanan. Sarong kaulâ èberri' bi' mattowa kaulâ. Alhamdulillah, ghi' bâdâ mattowa kaulâ, Bu Aji. Bu Haji Kartini itu mertua saya, membelikan sarung saya, membelikan baju. Jadi bâdâ kamantan anyar sè kalambhina bi' sarongnga mellèyaghi mattowana dhâri malarat, ta. Dari rumah. Apa itu? Sandalnya Leli. Paènga' bi' na'-kana'. Oh iya, Leli. Sandal Leli pegghâ'. Legghunna akad malem jhâ' mangkèn nèka. Sandal pegghâ'. Astagfirullahaladzim, ca'an kaulâ. Ya Allah, Andi' dhusa napa abdhina, Ghustè? Cè' rèya nèka yang bhâi kamantan lagghu' ma' pegghâ' sandal. Pas entar ka dâpor, kaulâ ngala' so'-sosso'. So'-sosso' nèka mon ca'na rèng Jhâbâ, sotil. Ngala' sotil. Pas so'-sosso'en ghellâ' èsabâ' neng è tomang. Ah, bâk mèra kennèng kaangghuy nyodèr. Nyodèr sandal Leli nèka. Iyâ, biar tukang sodèr. Sambung tekket bi' kaulâ. Ollè 5 mennit cekka', alhamdulillah. Abâ' jhâ' sobbhu pon ta' ngangghuy sandal kaulâ. Polana ngangghuy sandal tako' pegghâ'. Nah. Pokol 9 pangolo dâteng ghu-lagghu. Adhu, ajhâlân. Ajhâlân ngangghuy sandal aghâjâ enga' robot. Tako' pegghâ' sandal. On-laonan ètèrèt sandal nèka. Lha nèka hak ongghuwân. Saksèna è kanto ghi' bâdâ odi' kabbhi tello'. Nomer sèttong saksèna Pak Enjan, neng è adâ'ân rowa. Pak Enjan bâdâ apa enjâ' mangkèn? Ta' hadir, orèngnga pon towa mangkèn, Pak Enjan, saksè. Bâdâ polè morèd kaulâ nyamana Samsul. Ada Pak Samsul kan? Bâdâ dimma Samsul, Mas, ya? Dâdâ pon. Onjhâng Samsul, saksè jiyâ. Saksi hidup. Pas nomer tello' Kang Edul, dâjâ Songay. Ta' èonjhâng. Bo parlo jârèya saksè-saksè. Orèng katello' ghânèka sè ngèrèng kaulâ, Kang Edul, Samsul bhâreng Pak Enjan, ngèrèng kamantan, èyater kaulâ. Kaulâ ngoca' ka sè nyamana Pak Enjan nèka orèng Kediri, "Ojo' banter-banter sandalku, engko' pedhot," ca' kaulâ. Ca'na si Enjan, "Pangolona pon dugi, Gus, pangolona pon dugi. Pangolona pon dâteng," ca'na. "Soro dhuliyân." "Ojo' banter-banter sandalku pedhot," ca'na kaulâ. Jhâ' ca' sandal mè' pegghâ'. Sandal sodèran. Mas kabin 500 rupiah. Èparèngè. Pas sè nyamana Ejas, alhamdulillah, èberri' ngènjhâm bi' mattowa kaulâ. Haji Ahmad Fathur Razi. Kaulâ nè'-kènè' enga' Lè' Aziz nèka, ros-koros bhâdhân ghi' lancèng kan ghi' sèpa' bhâdhân, ghi' ros-koros. Sedangkan mattowa kaulâ lempo, enga' Pak, enga' kaulâ nèka lempowan sakongè'. Tapi bisa dibayangkan kalau ejasnya orang gemuk dipakai orang kurus, kayak apa? Bisa dibayangkan. Abo, sala sanèka, ejas nèka tana lanjhâng ghâllu, èbikès bi' kaulâ. Lah nèka kejadian. Apa yang terjadi saat ini? Orèng sè ta' onèng, panjhennengngan wali santri yang tidak pernah tahu sejarah saya, tidak mungkin percaya carèta nga' nèka. Mobil Alphard. Bâdâ Harrier, keluar neng è adâ'na parkir Harrier. Anas Urbaningrum, ketua Partai Demokrat, ketangkep gara-gara nerima Harrier dari pengusaha. Kaulâ bâdâ Harrier. Innova bânnya', ghuru lèr-kèlèran Innova. Binè' lèr-kèlèran kèya. Tatello'. Budhu' jhân lèr-kèlèran, 11. Kompoy 20,5, insyaallah lagghu' nèka 21. Roma bânnya'. È Bângga Bâsa bâdâ roma Jember, bâdâ roma Serbajâ, bâdâ roma Ambon, bâdâ roma tana atosan hektar. Kapal endi', tapè bânnè kapal tas, kapal laut. Dari Banyuwangi ke Bali, dari Bali ke Banyuwangi, Gilimanuk ke Ketapang, Ketapang Gilimanuk. Dhâddhi mon ke Bali panjhennengngan kodhu nompa' kapal Labitra Safinah. Kapal Labitra Safinah. Lah, mon nompa' Labitra Safinah nèka nyombrong ke Pondok Al Islah. Sapanèka. Karena 20% dari penghasilanèpon panèka untuk kepentingan Al Islah, untuk kepentingan perjuangan. Kapal teko Korea, second. Sapanèka. Regana kapal lagi mau polowan miliar. Jadi kapal bagus. Regana metta tadâ' rat-sorat 24 miliar. Ètambâ sholat ini itu balik nama dhâddhi 28 100 miliar. Pèssè 28 miliar rèka mon èbuwân sabâ' masjid, possa' masjid nèka. Mon èbuwân, possa' nèka. Alhamdulillah nèka infak. Infak. Barokahna infak. Jadi apa yang dikatakan oleh Rasul, "Lan yakunal faqir man anfaqa mimma razaqahullah fi sabilillah liwajhihi ta'ala," terbukti. Ta' malarat, tapè manabi infak sajân, ètambâ bi' Allah rejekkèna, ètambâ bi' Allah rejekkèna. Karena panèka, kaulâ mon panjhennengngan pas rabu, yâ, mènta subsidi kaulâ, yâ, ka ana' kaulâ, kaulâ pèra' ghun kellar 300. Sè 300 tolong subsidi. Kaulâ maca, "Alhamdulillah, arèya rejekkè kan kok. Arè ghi' ètambâ polè bi' Allah." Bân kaulâ du'a, mandhâr tarètan engko' rè sè mènta subsidi beri rejekkè bi' Allah Ta'ala. Karena infak untuk anaknya. Anaknya cari ilmu tuh fisabilillah, kan? Fisabilillah kèya mandhâr bi' Allah èpasoghi. Engko' soghi, kanca rèya tarètan rè soghi, padâ soghi kabbhi. Alhamdulillah. Pèra' pon soghi kabbhi rèpot kèya pèghi'. Aduh, zakat ka sèrè, Mas. Nèka zakat, aduh, saporana sè rajâ. Nèka kaulâ pon ta' bhuto zakat. Bhâkal bâdâ. Nanti akan ada kajian untuk itu. Bhâkal bâdâ. Mangkèn terrossaghi kadâ'. Ghân dimma ghellâ'. Ah, kacamatan, kaloppaèn polè. Ghân dimma ghellâ'. Nah, lil muttaqin, as-sairina ila taqwa bi imtithalil awamir, dengan mengerjakan perintah-perintah, wajtinabin nawahi. Wajtinabin nawahi, dan menjauhi larangan-larangan. Bân majhâuh dâ' larangan-larangan, littiqaihim, karana tako'en rèng-orèng sè takwa nèka, bidzalika. Kalabân melaksanakan perintah, kalabân majhâuh larangan. Nèka tako' ka ponapa? An-nara, dâ' naraka. Tako' maso' naraka, maka orèng takwa nèka melaksanakan perintahna Allah, orèng takwa nèka menjauhi larangan Allah. Naraka nèka maksudnya penderitaan. Naraka nèka bâdâ dua macem ca'na ulama. Bâdâ narud dunya, bâdâ narul akhirah al-abadiyah. Bâdâ naraka dhunnya, nèka ta' langgeng, matè orèngnga, ambu pon ta' maso' naraka. Bâdâ polè naraka akhèrat, nèka sè langgeng, abadi. Nah, naraka dhunnya nèka napa? Bânnya' penderitaan, pokoknya penderitaan. Apa termasuk kemiskinan itu neraka? Bhunten. Jhâ' rèng bânnya' orèng mukmin sè miskin. Kanjeng Nabi sè miskin, bânnya'. Para wali miskin, bânnya'. Bânnya'. Penderitaan nèka maksudnya atèna sakè'. Orèng dengghi, soghi, kèng dengghi. Dâ' remma, menderita napa bhunten? Menderita. Bâdâ kancana, Ustaz Aziz mangkat haji. Ma' Aziz sè haji, ma' ta' engko'. Bâdâ tatangghâna bisa mellè sepeda. Ma' bisa mellè, palèng ollèna anu, ra. Ngebu tuyul. Orèng dengghi nèka orèng yang ada dalam penderitaan. Dengghi nèka ya'kulul hasanat. Ngakan dâ' ka kabhâghusân-kabhâghusân. Kabhâghusân dhahir, sampèyan yang baik hati, sampèyan yang rendah hati, sampèyan yang suka senyum, sampèyan yang ramah, hilang keramahan, hilang kebaikan hati, hilang kesopanan gara-gara dengki nèka ghi. Hasanatnya jadi hilang. Berupa keiyayan ya katanya. Kama ta'kulun narul hatab, seperti kaju tono ngakan ke, seperti apoy ngakan ke kaju tono. Kaju tono èkakan bi' apoy. Ludes. Jadi senyumnya jadi hilang karena dengki. Itu yang zahir, yang batin, yang akhirat. Ghânjhârân-ghânjhârân sè patadâ'. Ghânjhârânna abhâjâng, ghânjhârânna azakat, ghânjhârânna infak, ghânjhârânna umroh. Bisa habis. Ludes dimakan oleh dosana dengki. Jadi orang yang dengki nèka orang yang menderita. Begitu juga orang sombong, orang yang kibir, orang yang merasa dirinya hebat. Nèka orang yang penuh penderitaan. Tekka' la dhâddhi bupati, tekka' la dhâddhi kiai, mon sombong, menderita. Ketela' nyaman numpak motor, ketela' nyaman numpak kapal atas, tapi penderitaannya ketemu orang tak menghormat, nah tak hormat kan kok rèya orèng. Ketemu orang tak gelem ngendhep, ma' tak ngendhep kan kok, tak tao kan kok, sapa kok. Mon orèng sombong kenyamanan dhibi' kaloppaè. Siapa lu, siapa gue, gue aja. Siapa kamu, siapa saya, gue. Kok kenyamanan dhibi' la kaloppaè. Jadi orang yang berpenyakit hati itu orang-orang yang dalam penderitaan. Ngajhi Qur'an nèka mabârâs atè, karena nèka ghellâ' dâ' kana' anyanyi. Sapa orèngnga sè bisa ngalakonè? Insyaallah bârâs atèna, bhâjjhrâ odi'na. Sini kah, Pak Yazid? Oke. Bârâs atèna, bhâjjhrâ odi'na. Insyaallah maca Qur'an, ghi. Lah, nèka. Iya, Pak. Dhâddhi orèng sè bertakwa nèka alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Torè baca bhâreng. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sapa orèng bertakwa? Alladzina yu'minun, orèng sè parcajâ bil ghaib, kalabân sè ghaib. Yu'minun, yusaddiqun, membenarkan. Bil ghaib artinya bima ghaba anhum. Dari ponapa'an bhâi yang ta' èkatèla'è, yang ghaba, yang tak tampak, tidak tampak daripada mereka. Minal ba'si wal jannati wan nar, sè aroba arè kiamat, sowarghâ, naraka, malaèkat, sètan, iblis. Nèka kabbhi termasuk ghaib. Kekuatan-kekuatan ghaib. Ada sebuah power yang namanya hidden power, kekuatan yang tersembunyi. Misal nèka, sampèyan entar alako. Amit ka embu', "Bu', kaulâ alakowa ka Sorbhâjâ, ngolèya, Bu'. Du'aaghi ghi mandhâr kaulâ bhâjjhrâ." Embu'en pas ngoca', "Iyâ, Cong. Èbâsto bân bi' engko', Cong. Bhâjjhrâ bâ'na. Rejhekkèna lancar bâ'na." Bo, lancar ongghu. Nèka sè èkoca' hidden power. Power yang dimiliki oleh ibu yang tersembunyi. Nèka sè èdhâbu bi' Kanjeng Nabi, "Du'aul walidah li waladiha mustajabun." Du'ana embu' ka ana' rèya mustajab. Kaulâ lambâ' dhâri malarat eppa'en kaulâ. Bân arè ngakan peddhâng, pèra' ghun jhuko' nèka peddhâng, mon ta' peddhâng tèmpè. Mon molaè peddhâng nèka pèra' sèttong. Ghulâ-ghulâ sèttong, yang-sèyang sèttong, rè-sorè sèttong. Èkabânnya'è, èkampaè tarètan kaulâ. Dhâddhi lè'-alè' èberri' bhâdhânna, kaulâ èberri' cèthak. Bân arè cèthakka peddhâng. Ataonan, ta' kèra bhusen ka cèthak nèka. Kaulâ ngoca' ka embu', "Jhâ' sangèbân ta' ka'enjâ ghi' bânta Madhurâ. Torè ngabu' jhâ' cèthak malolo kaulâ. Kaulâ toro' anu, toro' bhâdhân." Ella, adhi'en ghi' nangès, bâ'en kan sè towa'an ngala ra, Na', ka adhi'na, èko. Sè towa'an kodhu ngala ka adhi'en, dina bâ'en ngakan cèthak, Na', bân arè ma' la dhâddhi cèthak paghi' san rajâ. Yang ditolak. Èko, wah. Embu' ngoca' mala dhâddhi cèthak, bâ'na paghi' mon rajâ. Alhamdulillah, tarètan. Mangkèn dhâddhi cèthakka pondhuk. Èka'enjâ. Neng è compo' cèthakka rumah tangga. Neng è beberapa perusahaan cèthak. Komisaris utama. Komisaris utama nèka mengawasi direktur utama, kan cèthak nyaman. Ada lima perusahaan, jadi cèthak. Forum Komunikasi Pesantren dan Panti Asuhan yang dibantu oleh Pak Harto, FKPBBD, cèthak. Di Provinsi Jawa Timur cèthak. Nasional seluruh Indonesia dhâddhi cèthak polè. Pon ataon dhâddhi cèthak terros. Jadi maksudnya untuk ini, maksudnya untuk Neng Forum Intelektual Indonesia, asareng sarengan Profesor Doktor Sri Edi Swasono, cèthak polè. SD Muhammadiyah 5 gitu ya. Duwâna embu'. SDM-nya. Maksud kaulâ, duwâna, kènga'èn sè andi' embu', kènga'èn sè ghi' andi' embu'. Nah, bâ'na lè', embu' ghi' bâdâ. Kaulâ ghi' andi' mattowa embu'. Embu' dhibi' pon tadâ', eppa' dhibi' pon tadâ', tapè mattowa ghi' bâdâ. Mattowa nèka bi' embu' dhibi' padâ. Empèyan ta' noro' marajâ ana'na. Sampon rajâ, sampon raddhin kala' bi' empèyan. Dulu pernah ngobrol sama Salah satu kaki buk-buk polè. Paknya istri ya. Kadhâng mon alabâna buk-buk, sènga' jhâ' abuk-bukan rèng binè'. Kepala PTD Sumber Sari. Inna malaikatar rahmah la tadkhulu baitan fihi mukhasamah. Ongghuwân, dâ, malaikat rahmat ta' endâ' maso' ka dâlem roma. Sè dâlem roma nèka bâdâ mukhasamah, pertempuran. Suami istri bertempur melulu. Malaikat rahmat ta' endâ' maso'. Ngèbâ'â rejekkè, ngèbâ'â kasoghiyân burung. La, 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 la. Tokar malolo rèya. Bâli. Bâbâli. Bâgi ka orèng laèn sè roko'. Kènga'èn ghânèka. Dhâddhi mon andi' rajhi, napa pola pèra' ghun sèttong, man-kèmanin. Ya. Sayangin. Sè saongghuna dengan sayang sesungguhnya. Jhâ' rèng andi' tello' èsayangin, napa pola pèra' ghun andi' sèttong. Kodhu lebbi sayang, ghi. Nah, kita lanjut. Itu tadi, kalau diatasnamakan Majâgâ sholat. Orèng takwa selain percaya ka sè ghaib, wa yuqimunas sholat. Wa yuqimuna majâgâ. Mon ca'na Madhurâna ajumennengngaghi. As-salata dâ' ka salat. Ai maksudèpon ya'tuna. Adhâtengngin biha dâ' ka sholat bihuquqiha kalabân hukukèpon. Kalabân rukun bi' syarat. Jadi salat yang kodhu bhender noro' rukun dan syarat. Wa mimma bân satengnga dâri razaqnahum. Jember itu kan mau ditaruh di Satengnga dâri apa'an bhâi sè la aparèng sèngko' ka orèng sè takwa jârèya, a'thainahum, aberri' sèngko' ka orèng takwa jârèya yunfiqun, èbâlânjhâ'aghi. Fi thaatillah, è dâlem na'atèn Ghustè Allah. Tan-tarètan sadhâjâna. Nèka ollè bârâmpa ayat ghi' bhuru? Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Empat ayat. Transportasi mudah. Coba pindah Imam Syafi'i. Bâkton pon tadâ'. Kuburan terlagi. Kol bârâmpa rè, Sis? Kol 7 saparapat. Ètambâi 5 mennit. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika. Walladzina, orèng sè takwa nèka maksudèpon walladzina orèng bânnya' yu'minuna sè padâ iman, sè padâ parcajâ, bima kalabân bhârâng unzila sè la èpatoron ilaika dâ' bâ'na Muhammad. Orèng sè parcajâ ka Al-Qur'an, ai Al-Qur'an, maksudèpon Al-Qur'an. Wa ma dâ' ka bhârâng, bân dâ' ka bhârâng unzila sè la èpatoron min qablika dâri sabellunna bâ'na. Ai maksudèpon At-Taurat wal Injil wa ghairihima. Dâ' ka Taurat, dâ' ka Injil, bân kan laèn-laèn lah. Kita percaya bahwa itu semua adalah kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah kepada para nabi lambâ'. Empon ta' osa anu, ta' osa risau. Nèka kan bagian dari ujian. Na'-kana' ènger, itu biasa. Nèka bunyi tit, tit, tit. Jhâ' rèng ghânèka bâdâ sè anu, bâdâ sè neggu'. Nèka penting demi keamanan. Nèka termasuk bagian daripada IT. IT, informatika, teknologi. Ètegghu' sakonè' rèng-carèngan. Nèka maksoddhèpon ma' lè ta' èkèco' bi' orèng. Tit, tit, rèng-carèngan, "Tolong, tolong, tolong," èkowa. Dhâddhi, orèng sè takwa nèka iman, selainnya iman ka ghaib, asalan iman ka kètab. Kètab sè èpatoron dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad bân nabi-nabi sabellunna Kanjeng Nabi Muhammad. "Wa bil akhirati hum yuqinun." Wa bil akhirati, bân dâ' ka akhèrat, hum, rèng-orèng sè bertakwa jârèya yuqinun, yakin, ya'lamun, ngaonèngè. Ngaonèngè jhâ' bâdâ akhèrat. Ulaika, rèng-orèng takwa nèka, mereka al-mausufun, sè èsifati, yang diberi sifat bima dzukira, kalabân bhârâng sè la èsebbhut, sè èsebbhut ghellâ'. Napa ambu ghellâ'? Nomer sèttong, parcajâ ka ghaib. Nomer duwâ', salat. Nomer tello', infak. Nomer empa', percaya kepada kitab-kitab samawi. Nomer lima, yakin terhadap akhirat. Nah, orang yang punya lima keyakinan itu dikatakan ala hudan min rabbihim. Ala hudan, di atas petunjuk, min rabbihim, dari Tuhan mereka. Wa ulaika, bân rèng ghânèka, hum, rèng-orèng ghânèka, al-muflihun, orèng-orèng sè bhâjjhrâ, al-faizun, orèng sè bhâjjhrâ, bil jannati, kalabân ollè sowarghâ, an-najun, orèng-orèng sè salamet, minan nari, dâri naraka. Moghâ-moghâ panjhennengngan bi' kaulâ sadhâjâ termasuk kelompok sè èsebbhut panèka ghi' bhuru. Ulaika humul muflihun, èngghi panèka orèng-orèng sè bhâjjhrâ. Amin. Tan-tarètan sadhâjâna sè samè molja, lèma ayat ampon èbâca. Bâri' bâdâ sè usul. Ponapa bâdâ tanya jawab, Kyaè? Bâdâ. Jhâ' nya'-bânnya'. Manabi bâdâ sè atanya dâri ayat nèka ghi' bhuru ghi, yang ditanyakan hanya yang berkait dengan apa yang dibaca. Ta' ollè nyar-ngalanyar ka laènna. Cokop neng sè èbâca ghi' bhuru. Nyara èyatorè bâgiyân lao' mè' bâdâ. Sobung, alhamdulillah, mon sobung. Bâgiyân tengnga ka'dinto mè' bâdâ. Oh, Restiadi, Ustadz Restiadi, èngghi. Bâgiyân kacèr sabellâ ka'dissa' mè' bâdâ. Bâdâ, ghi, pon. Ah, nyatorè Ustadz Restiadi sarengngan, arè sapa rèya? Alumni. Hah? Mukhlis. Mukhlis dâri Malang. Nyara èyatorè ngangghuy speaker, ngangghuy mic, maju ka adâ'ân bhâi ghi. Nèka mesthèna kodhu bâdâ mic sè ta' ngangghuy kabel, guru. Mic sè ta' ngangghuy kabel. Nah, torè, Cong. Bisa ca' Madhurâ, Cong? Nah, bellun, ya Allah, ma' cè' abit ta' bisa ca' Madhurâ, na', cè' rèng binèn rèng Madhurâ. Binèn rèng Bendabasa, asal dâri NTB, Nusa Tenggara Barat. Binèna orèng dâri Bendabasa. Kodhu bisa ca' Madhurâ. Ayo, na', ayo, na'. Dimma? Ah, ta' bisa rowa. Ah, rè, tè, tè, ghentè, tè, ghentè. Ayo, na', sini, na'. Nah, ayo, na'. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya kami ucapkan terima kasih kepada Abi Maksum. Ada dua hal yang perlu saya tanyakan. Yang pertama, tadi dikatakan bahwa salah satu tanda orang beriman adalah meyakini kepada kitab Al-Quran dan kitab-kitab yang turun sebelumnya. Namun pertanyaannya adalah, pengertian kitab itu secara bahasa dan secara istilah adalah sesuatu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada nabi-nabi, dan ketika membaca kitab itu adalah bernilai ibadah. Apakah, kalau jelas kalau Al-Quran ketika kita baca itu bernilai ibadah. Nah, pertanyaannya adalah, apakah ketika kita membaca Injil atau Taurat atau Zabur juga bernilai ibadah? Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, penggunaan kata-kata zalika dengan hadza. Kalau zalika tadi li ta'zim, kemudian hadza itu untuk apa? Apa beda penggunaan kata-kata antara hadza dengan zalika tadi secara, apa, ilmiah gitu? Terima kasih, Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. Malè ta' kaloppaèn jârèya pon jâi. Langsung bhâi èjâwâb. Nèka ghi' bhuru ngangghuy bahasa Indonesia. Mon è Madhurâ, mon maca Qur'an ollè ghânjhârân, mon maca Injil bi' Taurat dâ' remma, napa ollè ghânjhârân dhiyâ? Nah, ngghi, Cong, jadi ka, Cong. Nah, nèka kan bahasa Madhurâ kajian nèka. Ngghi. Maca Injil dapat pahala kalau niatnya ibadah. Maca Taurat juga dapat pahala kalau niatnya ibadah. Hanya pèra' kesucian dan keasliannya Injil bi' Taurat jhâman mangkèn nèka sè diragukan. Keasliannya yang diragukan. Tapè mon sampèyan maca niatta ibadah untuk perbandingan, ghânjhârân, Cong. Ma' dhâddhi maca Taurat bi' Injil, maca Qur'an ollè ghânjhârân. Kor niatta ibadah. Maca Qur'an niatta riya', ta' kèra èghânjhâr. Maca Qur'an, malè èyalem bi' Pak Karman, malè kamanto. Pak Karman andi' gadis raddhin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Èpakono'. Bismillahirrahmanirrahim. Èpakono'. Maca bismillah. Malè kamanto bi' Pak Karman. Ta' ollè ghânjhârân. Ta' ollè ghânjhârân. Mon maca Qur'an niatnya ibadah, ghânjhârân. Injil, Taurat, ghânjhârân. Qur'an èghânjhâr. Maca biologi èghânjhâr, fisabilillah, kabbhi kor niatta ibadah. Dengan catatan, Al-Qur'an adalah segala-galanya. Maksudnya, kalau sesuai dengan Quran, nah, itu yang dikatakan ibadah. Kalau bertentangan dengan Quran, apapun dia, itu bukan. Karena itu perlu dicatat, taraktu fikum amrain lan tadillu abada ma tamassaktum bihima kitaballah ay Al-Quran wa sunnati. Engko' adina dua perkara ka bâ'na, Cong. Habis ini kan mon ètegghengngè bi' bâ'na dua perkara jârèya bâ'na ta' bhâkal sasar sabit-abiddhâ. Nomer sèttong Qur'an, nomer dua tang sunnah. Tegghengngè jârèya dua jârèya, jhâ' neggerè ka sè laèn. Dhâddhi maca Injil, maca Taurat, maca Qur'an, maca napa bhâi, kodhu èpacocok ka Qur'an. Sapanèka. Ghânjhârân nomer sèttong. Dzalika bi' hadza, hadza. Mon ca' Madhurâna hadza. Kor jhâ' dhâmma hadza, bhâi. Dzalika itu, hadza ini. Apa bedanya? Ya, bedanya mon itu jhâu, Cong. Mon hadza ma' semma'. Nah, itu bedanya. Kenapa di sini pakai dzalika? Padahal yang dimaksudkan oleh Imam Jalalain tadi hadza. Untuk diketahui, di sini Imam Jalalain pakai ra'yi. Pakai apa? Ra'yi, pakai pikiran beliau. Ini pun masih bisa dilawan oleh ulama yang lain. Pakai ra'yi. Tapi Imam Jalalain mengatakan itu memang dalam kebiasaan orang Arab untuk menghormati orang itu yang dekat dikatakan jauh. Yang kecil dibesarkan, yang sedikit dibanyakkan untuk menghormati orang. Wah, ini orang hebat. Padahal nggak hebat. Wah, nèka orèng alim nèka. Padahal ta' patè alim. Dalam rangka li ta'zim, dalam rangka menghormat. Wah, bânnya' sabâna Ustaz Aziz. Padahal ta' dâpa' 10 hektar kanan. Oh, Ustaz Aziz bânnya' sabâna. Li ta'zim. Untuk, jadi sè kènè' èparajâ, sè sakonè' èpabânnya', sè ma'-semma' èpajhâu. Santrèn dâteng dâri jhâu, Inggris selalu. Belum antiman. Padahal sè palèng bânnya' iyâ bhâsa dhi' Jember. Mulai Sumatera sampai Papua. Bâdâ sè Papua palèng tadâ' 10 orèng. Litakzim. Untuk membesarkan. Paham ya, Nak, ya? Jadi, hadza bidzalika. Litakzim. Itu memang kebiasaan orèng Arab. Cuman tiap bangsa punya kebiasaan masing-masing. Sini lagi. Nah, jadi, mon ajar bahasa harus mengikuti cara mereka. Arapa ma' hadza? Ma' ta' hadza bhâi. Padâ bi' orèng ngoca', "Insya Allah." Ma' insya Allah, ra. Jhâ' angèl ghâllu, insya Allah bhâi marè. Masya Allah, orèng Arab. Mon rèng kanja, Masya Allah. Angèl ghâllu, Masya Allah, Pak. Ta' osa Masya Allah, Masya Allah bhâi. Tidak bisa. Karena kita belajar bahasa mereka, ya kita harus ikut cara mereka. Mon belajar bahasa Madura, ghi kodhu noro' kebiasaan orèng Madura. Sanèka, pon, untuk kacong marè. Mara, Mukhlis, mara, Cong. Mukhlis dâri Malang. Bânta apa bâ'na? Jhâbâ Madura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, nama saya Mas Mukhlis, itu mas saya, Ustaz. Ya, ya, saya adiknya, namanya Hadi. Hadi. Begini, Abi, saya hanya menanyakan, ya, tadi kan bagaimana mempercaya gaib. Terutama dalam hal rezeki. Kadang-kadang kami itu, iman kita kan yazid wa yanqus. Ada kadang tambah, ada kurang. Yang selama ini mungkin meyakinkan bahwa Allah itu benar-benar janjinya benar-benar pasti. Kadang-kadang kita merasa ragu dan sebagainya. Yang pertanyaan kami, bagaimana membentengi hati kita untuk selalu pada kondisi yang top, dalam kondisi yang yakin terus. Karena tantangan di luar cukup luar biasa, bagaimana itu untuk membentengi diri kami. Terima kasih, Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Parcajâ dâ' ka ghaib. Kadhi napa, Bi? Khususnya yang berkait dengan rejhekkè. Dâ' remma rejhekkè nèka. Pas dâ' remma kondisi nèka ma' top terros parcajâ ka Allah Ta'ala. Allah nèka janjina pastè aberri' rejhekkè ka orèng sè tawakkal ka Allah. Kaulâ nèka pon tawakkal, kira-kira begitulah bahasa, tapi tak dikeluarkan tadi. Ma' ghi' pagghun ta' èberri' rejhekkè. Ma' ghi' soghi sampèyan, ghi. Gitulah kira-kira. Iyâ, Cong. Kaulâ nèka pon tawakkal. Bân arè abhâjâng kèya. Abinè pèra' ghun sèttong. Empèyan tatello'. Tapè ghi' pagghun bânnya' nèka, kaulâ dâ' remma. Janjina Allah nèka. Kaulâ dâ' remma ma'lè kaulâ nèka ka janjina Allah parcajâ. Top terros. Gitu ya. Nah, ya sudah. Sudah bisa dipahami sudah maksudnya. Oke? Nah, sanèka, Cong. Allah nèka andi' rahasia. Bâdâ. Maksudèpon, bâdâ wilayah yang tidak bisa dimasuki oleh apapun, siapapun, kapanpun, dimanapun, dengan resiko apapun. Wilayah ghaibnya Allah itu. Ada yang bisa dimasukin oleh manusia. Sekarang ini, ghaib-ghaib, tapi yang bisa dimasuki oleh teknologi. Oh, ada. Jhâreng mangkèn nèka orèng nèka bisa mangkèn nèka nyetir mobil, ta' ngangghuy pèkkèran, ta' ngangghuy tanang, ngangghuy pèkkèran, biluk kanan, biluk. Sènga' jhâ' nabrak, jhâ' ta' nabrak ten motorra. Saya tak tahu, bu, ma' andi' jin, jin. Padahal enten, ngangghuy alat nèka. Neng Amerika pon bâdâ mangkèn. Semakin berbeda, itu keghaiban tingkat paling rendah. Itu memanfaatkan elektron, memanfaatkan proton, memanfaatkan neutron yang ada di atom. Atom itu tidak kelihatan oleh kita sekarang. Saya rasa bisa ngenalin atom. Mon gelas atom bisa. Cuman lambâ' kan bâdâ gelas atom, ghi. Kayak apa rupanya neutron itu, kayak apa? Apalagi saya, anu, virus aja kita ndak tahu. Virusnya flu, ini apa? Virusnya flu. Mon kita ngenalè ka bhârâng ghaib-ghaib nèka, bâ' ta' dhâddhi abinè sampèyan. Keluar masuknya bân abinè nèka virus malolo. Ta' bhâkal nyèyom abinè. Oh, virus. Virus. Coba semma' rè virus. Mangkana sampè' èbâtessi bi' Allah pengetahuan ka ghaib nèka tidak diperbanyak. Terro' è dâlem tabu' nèka ghaib napa bhunten? Dari mata kita saat ini. Ghaib. Berapa meter perro'na sampèyan? Ta' tao. Berapa liter dârâna sampèyan? Bagaimana darah berjalan di dalam tubuh sampèyan? Sampèyan tidur, dârâ jhâlân terros. Ta' jhâlân dârâ sampèyan 10 mennit, KO sampèyan. 10 mennit ta' jhâlân dârâ dalam tubuh kita ini, KO kita. Itu ghaib tingkat dunia. Tingkat fisik. Ghaib tingkat fisik. Ada lagi tingkat metafisik. Ada lagi yang di atas itu, yang malaikat pun tidak menjangkau kepada itu, wilayah itu. Jadi ghaib itu ada tingkatan-tingkatannya. Dâgghi', ghi, sè bhâkal dâteng kita cerita soal ghaib. Seru nèka. Jin masuk kelompok mana? Kuntilanak masuk kelompok mana? Wewe gombel masuk kelompok mana? Genderuwo masuk kelompok mana? Tuyul masuk kelompok mana? Mak Lampir masuk kelompok mana? Lah, ghaib yang kita percaya ghaib itu ada. Memang ada, tapi kita tidak boleh takut kepada semuanya karena Allah kita itu maha ghaib, maha hebat, maha bisa. Dialah yang mengatur semuanya, Dia yang menyelamatkan kita. Dia lebih sayang daripada ayah bunda kepada kita. Allah lebih sayang, lebih nèsèr ka sampèyan, melebihi eppa' bi' embu'. Eppa' nèsèr ka sampèyan, embu' cinta ka sampèyan, Allah lebih cinta, lebih nèsèr. Itu yang kita yakin, karena itu kita tidak akan pernah takut ke Mak Lampir. Neng è Al-Isra pernah bâdâ ujian Mak Lampir lambâ'. Ghi' jhâmanna Ustadz Aziz ghi' kènè', jhâtèn ghi' kènè', ghi' anu, ngajhi ka'enjâ. Tentang percaya ka ghaib, èajhâk ka kobhurân bi' kaulâ lem-malem. Marè Isya, kobhurân petteng, ghi' tadâ' listrik enga' nèka mangkèn. Ghi' taon 70 bârâmpa lambâ', Bro. Ghi' adâ' listrik, ghi' lampu strongking palèng hebat. Èajhâk ka kobhurân. Sapa sè bângal ka kobhurân? Untuk melihat bagaimana rasa tidak takutnya itu. Sè kodhu palèng katako'en Allah, mon para' ghun wewe gombel, genderuwo, Mak Lampir, jârèya apa? Ghi' molja'an engko' ghi'. Lah. Kalowar dâri pondhuk, lèbât lorong lao' nèka pas terros dâ' bârâ' ka kobhurân. Tong-settong gugur. Lu-ghâllu Ustadz Aziz gugur kadâ'. Nèka bâdâ orèng nèka. Mara-mara maju ka adâ'na bilâ. Dah, gugur kadâ'. Ta' terros. Marè nèka Haji Dul Jami, sè soghi, Bro, mangkèn dhâddhi, anu, pengusaha. Gugur. Pas apaan polè? Sè dhâddhi tentara bâdâ nyamana Sukiman. Iyâ, tentara gugur. Tentara tako' ka Mak Lampir, iyâ. Tentara tako' ka Mak Lampir. Pas bâdâ Jumar Martono gugur. Sè ta' gugur ghuru, jhâtèn ghuru. Tèn, jâgâ jhântong. Wo, nèka buwângalan mon nèka. Nèka. Lah. Ta' gugur nèka. Sampè' ka kobhurân maso'. Pèra' dâri bângal, kadhâng-kadhâng kasar, bângal ghâllu. Mara, Cong, toju' polè, Cong, toju'. Bângal parlo, berani harus, tapi sopan wajib. Nah, kènga'è ghânèka. Berani harus, tapi sopan wajib. Sopan, hormat kepada orang itu wajib. Napa polè kepada yang lebih seppo. Jhâ' polana bârâni bângalan pas ngoca' nentang. Sapa sè bângal ka engko'? Ya, engko' iko. Ta' ollè, ta' ollè. الحياة سفر طويل من بطن الوالدة إلى بطن الأرض. Kita ada dalam perjalanan panjang, Nak. Dari perut ibu menuju perutnya bumi. Kita ndak tahu kapan kita nyampe ke perut bumi itu. Itu kuncinya supaya top kamu, Nak. Kita ini maninya ayah kita. Mon Madhurâna pejjhuna eppa'. Engko' bi' bâ'na rè, Co', bhâkal dhâddhiyâ bhâthang. Orang Arab mengatakan, "بالأمس كنا نطفة وسوف نكون غدا جيفة." Kemarin kita masih menjadi pejjhuna eppa'. Lagghu' kita bhâkal dhâddhi bhâthang. Bhâthangnga Kendu paju èjhuwâl. Mon bhâthangnga Kèyaè Maksum, sapa sè mellèya? Di situ. Itu kunci supaya kamu top. Jadi janji Allah pasti. Tapi ada wilayah-wilayah yang tidak bisa dimasukin. Yang itu kita tidak tahu. Kenapa ada orang dimiskinkan, ada orang disugikan, ada orang dipinterkan, ada orang dibodohkan. Padahal sama-sama sekolah, satu kelas. Pelajarannya sama, gurunya sama, bangkunya sama, ajar-ajar. Hasilnya tidak sama. Yang satu penter, yang satu blenger. Yang satu dhâddhi orèng bhender, yang satu dhâddhi orèng meller. Begitu. Usaha padâ, padâ berdagang cabbhi, sè sèttong soghi, sè sèttong malarat. Itu rahasia Allah. Ada apa di situ? Jhâ' manglo ka Pangèran. Tapi harus diyakini Allah kepada kita sangat sayang melebihi ayah dan bunda. Penerima. Tapi usaha untuk kaya wajib. Usaha untuk punya wajib. Usaha untuk bisa makan wajib. Karena di situlah letak nilai kita. Kita yakin dan kemudian berusaha. Adapun posisi ekonomi, posisi derajat dan pangkat, posisi macam-macam, itu wewenangnya Allah semata-mata. Berusaha adalah kewajiban kita, hasil ndak hasil itu sepenuhnya hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ternyata kan sanèka, ada orang yang bekerja keras sama dengan kita, yang ini teman kita berhasil, kita ndak berhasil. Itu wewenangnya Allah. Mudah-mudahan kita semuanya oleh Allah èdhâddhiyâghi orèng sè bhâjjhrâ, kelompok muttaqin, kelompok orèng sè yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kelompok orèng-orèng sè bil akhirati hum yuqinun. Kelompok orèng-orèng sè muflihun. Kelompok orèng-orèng sè bhâjjhrâ odi'na è dhunnya kantos akhèrat. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.